Tengo concretamente 875 años. Oye, pues ya Soy son. la máxima autoridad en materia de ocultismo, ¿eh? Yo le enseñé a Michael Jackson el moonwalk. Ah, sí. Sí. Pero ya te pilló mayor, ¿eh? Me pilló ya con 700 porque yo vivo en otra realidad paralela, 785 años. Como los perros, cumples como los No, perros. todavía más, ¿eh? Esa respuesta no me ha gustado, ¿eh? Y hay una cosa muy importante que yo quiero decirte, A ver. que se tiene que enterar toda España. Y es que ahora mismo, en este momento, no llevo braga. Aquí el resto de gente que está... Tengo un calor ahora mismo, no sé si es de reírme tanto.